Nyob zoo nawb kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg mov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no tuaj saib liaj, tuaj saib liaj lawm, tuaj saib liaj nplej siav siav lauj. Txog caij yuav hlais nplej, txog caij yuav ua liaj ua teb. Kab hais tias thaj tsam li ntawm ib thiv tom ntej no ntxiv ces lawv hlais lauj, lawv hlais lawm. Nplej siav tas zog tas zog li qhov nej pom no nawb kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Txog caij ua noj ua haus lauj cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, leej twg khoom khoom tas zaj tas zog no ces tuaj lawm, tuaj pab kuv hlais nplej lawm, tuaj pab kuv hlais nplej thiab. Ho tuaj pauv kuv zog lawm. Nplej ces daj rhwb rhuv xwb, ntau tiag tiag, tshuav tag nrho 10 laij nkaus lawm, tag nrho yog 10 laij nkaus lawm. Hnub no huab cua kuj zoo thiab, tham mab xaj los kuj zoo tas zaj tas zog li qhov nej pom no thiab. Koj niam, koj niam, koj niam, koj los muab qhov ntawd rau kuv ho. Xov tooj tsis zoo ces muaj ntsis co na, muaj ntsis co thiab muaj ntsis tshee na. Coj nej tuaj saib nplej tas ces ho yuav coj nej mus paub txog ib hnab tshuaj na. Coj nej paub txog ib hnab tshuaj na. Hnab tshuaj ntawm no yog ib hnab tshuaj zoo mob ntsws na, ib hnab tshuaj zoo mob ntsws. Koj niam, koj sim tuav rau kuv, koj sim tuav rau kuv, koj sim tham qhia rau kuv cov phooj ywg seb zoo dab tsi os na. Koj tuav koj pob tshuaj no seb koj pob tshuaj no zoo dab tsi os. Pob tshuaj no yog ib pob tshuaj zoo mob ntsws na, zoo mob ntsws tsis hais tus laus tus hluas tsis hais me nyuam yaus yom. Ib pob tshuaj zoo mob ntsws, zoo tas zaj tas zog na. Yog koj yog ib tug neeg uas hnoos thawm niaj thawm xyoo hawb pob, ua pa nyuaj, muaj noos qeev thiab ua pa nyuaj, mob ntsws, lo lus Nplog tias ais xam hwb yom, ua pa nyuaj ua tsis tau pa, txhob hnov qab na. Wb pob tshuaj ntawm no yog ib pob tshuaj uas xam maj pab tau nej thiab xam maj los cawm tau peb kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Ces pob tshuaj ntawm no yog koj mob tsis heev no ces koj haus ib pob xwb los yeej tau lawm. Ho yog tias koj mob ntev niaj ntau xyoo xws li txog li 10 xyoo os, ces koj haus ob pob. Tab sis ib pob no xam maj tau plaub lauj kaub na, ib pob no tau plaub lauj kaub yom, ob pob ces yim lauj kaub. Yog cov neeg mob me ces haus ib pob xwb los yeej zoo lawm yom, haus ib pob xwb los yeej zoo lawm. Yog li ntawd hnub no tuaj saib liaj thiab thiaj li tuaj tsom pob tshuaj, qhia pob tshuaj no rau nej sawv daws tau coj mus siv nyob rau nej yim neej. Ces kuv yuav qhia kiag rau nej hais tias kuv yuav muag tsis kim na, kuv yuav muag tsis kim. Ib pob no yog 120,000 xwb yom, ib pob no 120,000 xwb. Ces yog tias leej twg ho txaus siab ho xav rub coj mus ua tuas them los yeej tau, ho yog leej twg ho muaj mob xav rub coj mus kho los yeej tau ib yam nkaus. Ib pob no tau plaub lauj kaub na, ib pob no tau plaub lauj kaub. Yog hais tias koj tus neeg yog hais tias mob tsis heev ces haus ib pob xwb los yeej zoo lawm. Ho yog koj tus neeg mob tau ntau xyoo lawm, txij li 10 xyoo lawm, koj yuav tsum haus li peb pob ham plaub pob na. Ces ib pob no 120,000 xwb yom, ib pob no 120,000 xwb. Xa tau rau nej txhua lub teb chaws, tsis hais nyob rau teb chaws Nplog los yog teb chaws Amelikas. Leej twg ho xav tau no los npawb xov tooj nyob rau ntawm no na, npawb xov tooj nyob rau ntawm no kiag, yuav thaij kom pom tus npawb xov tooj. Pob tshuaj no yog wb niam txiv pob na, wb niam txiv pob uas wb tau tsim los kho rau kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Ces tus npawb li qhov nej pom ntawm no no, tus npawb li qhov nej pom ntawm no, yog leej twg ho txaus siab no los nco ntsoov hu ncaj qha rau tus npawb ntawm pob tshuaj no na. Tus npawb ntawm pob tshuaj no, pob tshuaj no wb niam txiv kuj tau kho zoo coob leej coob tus los lawm, tsis hais cov laus cov hluas los yog me nyuam yaus. Xws li cov me nyuam yaus uas ntshawb tshuaj xim yeem, nej coj mus ntshawb tshuaj xim yeem yog, yog nej tsis xav coj mus ntshawb tshuaj los rub pob tshuaj no mus rhaub rau hauv ib zaug ob zaug xwb ces zoo hlo li lawm na, zoo hlo li lawm. Ua ntej yuav coj tuaj muag rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, ua ntej yuav coj tuaj rau nej los yog tias muab rau nej, wb yeej kho wb tsev neeg zoo los lawm, wb thiaj li tau tsim pob tshuaj no coj los pub los yog kho rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus los yog wb niam txiv cov FC, cov phooj ywg sawv daws tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas, Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Suav teb los rub tau ib yam nkaus na, wb yeej xa tau ib yam nkaus rau nej. Yog li ntawd vam thiab cia siab ib zaug ntxiv, npawb xov tooj ces nyob ntawm pob tshuaj ntawm no na, npawb xov tooj na, nyob kiag ntawm pob tshuaj ntawm no. Ib pob no yog 120,000 yom, ib pob no 120,000. Yog koj muaj ib tug me nyuam es hawb hawb pob coj mus ntshawb tshuaj xim yeem, koj mus ntshawb peb plaub zaug tshaj 120,000 na, tshaj 120,000. Thiab tsis tas ntawd koj yog ib tug neeg mob ntsws qhuav hnoos thawm niaj thawm xyoo, tsis hais lub sij hawm twg, koj kho tshaj 120,000 na. Yog li ntawd wb pob tshuaj no yuav coj los muag pub rau kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus tau coj mus siv, tau coj mus kho yus lub yim neej. Yog li ntawd hnub no vam thiab cia siab tias kuv Rwg Xeem Yaj los wb niam txiv los ntsib peb cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav tsis qhia khawv koob rau peb os, tiam sis hnub no kuv yuav muab pob tshuaj no muag rau peb sawv daws coj mus siv kho peb tej me tub me nyuam, kho rau peb yim neej na. Yog ntawd vam thiab cia siab peb sib ntsib dua, ua tsaug ntau. Yog leej twg xom cai no los hu kiag rau tus npawb xov tooj ntawm pob tshuaj no kiag no na. Hu kiag rau tus npawb xov tooj ntawm pob tshuaj no xwb yom. Yog ntawd vam thiab cia siab sib ntsib dua na.